Bien sir, zordi se nou sign enn Memorandum of Understanding avek enn individi ki finn donn so servis dan lopital pandan boukou dane, e anmemtan, sa donasion ki li pe fer la, se enn montan konsekan, 25 milion, e sa pou ed nou fer nou proze New Cancer Hospital. Kouma zot kone, New Cancer Hospital pe deza, li, konstriksion pe deza fer, alor nou atann ziska lane prosenn ki nou fini konplet sa batiman la. Sa donasion la, li pou servi pou aste bann ekipman. Dan bann tretman bann kanser, se bann ekipman bien inportan, ki an term de diagnostik oubien an term de tretman. Alor, sa larzan la, li pou permet nou, ed nou pou nou aste bann ekipman sofistike ki nou kapav, kan nou fini gagn bann ekipman, met sa a dispozision tou bann piblik ki vini, ki soufer le kanser. Mo osi fer resortir ki sa donasion la pe fer par le dokter Ganesh, ki ti travay dan lopital kom zinekolog, limem ti premie zinekolog madam ki ti dan nou servis, e anmemtan limem ki le premie zinekolog ki finn al a Rodrig pou fer le tour de servis. Alor, pou nou, se enn loner, le minister dan lasante se bien onore avek se enn donasion ki nou fer, e anmemtan, set larzan ki nou pou servi li pou enn proze pou kanser. Alor, le batiman, striktir preske konplete, me mintnan, se bizin bann teknisien ki bizin vini pou fer enn lot faz batiman, setadir bann finishing work. Alor la, kouma ou kone, Covid, tousala finn retarde parski bann materio ki pou vini pa ankor arive, e ki anmemtan sa bann teknisien ki pou travay pou vini osi la, bann la osi pa ankor vini. Akoz sa ki nou finn gagn dile. Bon, nou pe atann dan lemwa ki vini, tou depann osi lasitiasion Covid, kouma sa pe evolie, pou ki nou kapav fer lezekipman, le materio e osi le teknisien pou vini, pou nou kapav avanse avek sa proze la.